Sa kini ko tamasuak aneh dalam tanda kutip, urang sibuk mancari pitih di sagalo bidang, iko malah tidak mancari pitih, malah menggratiskan seperti itu. Cek, duo, tigo. Lah, mulai no! Sanak, basuo baliak jo Yuang Tabuzer, Yuang Tagiah Burak Saringeh di Pot Bungo. Hari ko sanak Yuang ado di Rawang, Rawang Barat ado, batua ni, dan batua. Nah, mungkin sanak dulu pernah mancaliak di Pot Bungo, duo sejoli ko. Pernah hadir di Pot Bungo. Ado Uda Nofrialdi Novi Sastra di sinan. Assalamualaikum, Uda. Waalaikumsalam, sehat, Da? Jan. Alhamdulillah, insyaallah. Nah, dan ko pasangan setia beliau sanak, Uni Meli. Uni sehat, Uni? Alhamdulillah, Jan. Nah, ado hal yang menarik dari dua tokoh ko, kalau ambo lah mangecek mereka ko duo tokoh. Dulu pernah kito membahas Sanggar Permata Hati, no, ni, no, Uda. Ya. Tentang di daerah Tabiang. Tabiang, yo. Simpang Gia, ya. Simpang Gia itu berada di rumah beliau. Tapi ado yang menarik, hari ko, karano mereka akan launching tanggal 15. Nah, hari ko tibonyo tu, mah. Bisuak. Nah, bisuak akan launching. Nah, sanggar ko dibuek di Rawang. Kok buka cabang? Ndak cukuik di Tabiang, mako harus ka Rawang baliak. Ah, ko pertanyaan ko. Ah, sia nan bisa manjawab, Uda atau Uni ko? Baa kok buka bos di siko? Bos dulu. Oh, bos dulu, pimpinan dulu. Baa Uni, baa caritonyo ko? Caritonyo, Uni nio pulang ka rumah amak. Oh, berarti ko rumah amak di siko? Iyo, rumah urang gaek Uni. Rumah nenek. Rumah nenek. Oke, oke, oke. Uni agiahlah karya ko untuak anak-anak. Anak-anak nan di Rawang ko. Uni mangabdi untuak anak-anak. Karena hobi manari ko juo lah. Dan samo konsepnyo dengan nan di Tabiang? Oh iyolah, tetap gratis, tidak membayar. Aneh sajo sanak. Sementara beberapa sanggar di Sumbar ko berusaha untuk membayar bulanan, wajib uang masuak sekian. Kadang-kadang yo sato-sato lo sakaki modern nak. Tibo jo Uda jo Uni nyo gratiskan. Apo sih motivasinyo? Cari namo atau apo sabananyo, Da? Ndak ado, cari namo tu ndak ado, Jan. Kalau namo awak lah banamo mah. Iyo, iyo, iyo. Novi Sastra, ciek, Meli, ciek namo kan. Kalau banamo. Baa kok ado motivasi gratis untuk anak-anak di siko gitu? Intinyo giko, Jan. Awak tahu, awak sadar jo masyarakat sekitar awak tu. Pada umumnyo kan masyarakat sekitar tu alah iduik dalam kesusahan. Tapi di balik itu tu, mungkin di antaro anak-anak mereka, ado yang berbakat seni, ado yang punyo kemampuan macam-macam. Kemudian juga mungkin punyo pemikiran-pemikiran jernih, otak yang cerdas. Untuk itu, awak sebagai orang yang memang lah bergaul di bidang iko juo, kenapa tidak berbuat awak untuk mereka gitu kan? Contoh berbuatnyo, misalnya kalau yang berbakat seni, kenapa ndak awak salurkan bakat-bakat mereka tu gitu kan? Nah, baitu lo anak-anak yang cerdas. Awak punyo rumah baca di siko. Tujuannyo itu tadi, bagaimana menambah anak-anak tu kepengetahuannyo, sehingga insya Allah ke depan memang mereka dari daerah yang seperti iko lah yang awak harapkan nanti bisa jadi pemimpin-pemimpin bangsa Indonesia. Itulah sebenarnya latar belakangnya. Jadi, bukan hanya sebagai sanggar tari sajo, ternyata juga punya rumah baca. Iya. Jadi ada dua apa yang awak resmikan besok, yang awak launching besok. Pertama, cabang dari Sanggar Tari Permata Hati. Kalau awak di Tabiang Sanggar Seni Permata Hati, karena di siko khusus tari, namonyo Sanggar Tari Permata Hati. Iya. Yang satu lagi, kalau di Tabiang ado namonyo Taman Bacaan Masyarakat, TMB, kalau siko awak buek rumah baca. TBM. Eh, TBM, ah. Berarti di sinan ado jo taman bacaan? Tetap, tetap. Ado. Oh. Jadi keduanya cabang dari yang di Tabiang. Alhamdulillah, awak memang punyo sejumlah aktivitas dan kegiatan, dan di latar belakang apa awak nampak beko tu, ado beberapa apa yang awak lakukan. Tapi sekali lagi, iko ndak lebih daripada jiwa pengabdian awak kepada masyarakat. Nah, moga-moga sajo di daerah Rawang yang memang seperti iko keadaannyo, yang masih barawa-rawa, yang kehidupannyo masih apo gitu kan. Moga-moga awak memberikan motivasi dengan caro itu. Uni jo Uda sabana, Uda lah bara umua ni? 57, 58. Uni? Uni 52. 52 pas. Nah. Punyo anak lah sukses, punyo karajo, anak-anak lah baminantu bagai. Alah nan dicari, tanang-tanang sajo lah di rumah, baa nyo Uda jo Uni. Kan enjoy. Ni enjoy, santai. Nah, arti mereka, dunsanak ambo pikia, saat kondisi mereka berdua sudah nyaman di masa yang hampir tua lah, karena sudah punyo anak yang sukses, lah ado nan berumah tangga, kemudian masih mencoba mencari kegiatan-kegiatan yang ka manuruik ambo di masa kini ko termasuk aneh dalam tanda kutip. Urang sibuk mencari pitih di segala bidang, iko malah tidak mencari pitih, malah menggratiskan seperti itu. Motivasi oke tadi, tadi lah disampaikan baso iko bentuk pengabdian kepada masyarakat. Nah, apakah pasti setiap kegiatan yang awak lakukan pasti ada dana operasional. Dari mana dana operasionalnya? Awak giko, John, kalau kami di rumah tu pada prinsipnyo selalu punyo pikiran, ketika awak ingin berbuat baik, insya Allah akan ado lo pihak lain yang akan berbuat baik untuk awak. Oh, oke. Jadi awak ndak berpikiran dulu, oh, harus ado pitih dulu, atau awak minta iko minta itu kalua dulu, kemudian awak baru bisa melaksanakan program. Ndak begitu kalau di kami tu. Yang jelas kini, awak berbuat dulu, awak tunjukkan dulu baso awak lah berbuat. Insya Allah, udah yakin kok akan banyak orang-orang yang peduli terhadap iko. Oke, oke. Ah, itu sajo sabananyo. Itu motivasi. Ndak peduli lo kami soal, oh, mau balik itu atau tidak, itu ndak ado persoalan. Itu bukan itu. Uni, ko latihan sebetulnya lah jalan ya? Alah, lah jalan 1 bulan. Lah sabulan lah mulai lah proses latihan. Alah. Itu ado bara anak-anak yang suka terlibat ini? Ado sekitar 30 atau 40 anak. Cukup rami. Iya. Berarti usia sekolah mereka? Iya, sekolah. Ha, sekolah. Dan itu yang melatih sia? Langsung Uni turun tangan. Ah, ambo sagan ambo jadi sanak. Ambo salah mulai maleh manari, baliak mak sini manari ka. Manari kok. Nah, Uni, anak-anak itu baa caro mangumpulnyo waktu itu? Pertamo kali baa Uni mangumpan? Maimbau mereka satu-satu atau baa? Nah, kebetulan di rumah Uni ko kan ado adiak Uni. Nah, adiak Uni yang tingga, inyo lah mengkondisikan dulu. Oke. Ah, Uni kan ka siko juo. Nah, Uni rutin. Apolagi kini lah tiok minggu Uni ka siko. Karano makin melatih anak-anak. Iya, melatih anak-anak. Oke. Dan itu anak-anak itu tidak dipungut biaya apapun, dan mereka belajar cuma-cuma. Iya. Harapan ke depan untuk anak-anak. Membaca pun gratis. Baca pun gratis, iya. Karena jadi ada yang menarik. Bagi mereka yang tidak hobi nari, mungkin bisa duduk dari rumah sambil baca-baca. Membaca. Ya. Dan itu sebetulnya terkait dengan program pemerintah, kemudian ambo udah. Ya. Anak-anak awak kini banyak terpengaruh oleh gadget. Jadi, sanak sempat ambo berdiskusi dengan Ibu Gemala Ranti, beliau ko kan kini Kadis Pemberdayaan Perempuan dan Anak. Ya. Baa awak berperan kini memberikan materi-materi seni budaya terhadap anak-anak. Karena banyak anak-anak ko ternyata yang terpengaruh jo gadget, rusak surang jadinyo. Ya. Karena belum usianyo menerima hal-hal di sinan. Dan secara ndak langsung Uda sama Uni sebetulnya menjalankan program pemerintah sebenarnya, ka manuruik ambo gitu kan. Dan Bu Gemala Ranti lah ado seniman pemerhati budaya berbuat, Bu Gemala Ranti, mudah-mudahan banyak yang melanjutkan Uda, program-program Uda jo Uni Welly Diskos. Nah, dengan adonyo program gratis seperti iko, kemudian Uni turun tangan langsung gitu kan, Uda langsung lo berbuat di siko gitu kan. Ke depan harapannya seperti apa? Apakah akan punyo cabang lain lo di suatu tempat atau di mana itu? Iko kalau yang namonyo Permata Hati ko, kalau manyambuik cabang, sabananyo iko lah cabang kaampek sabananyo. Oh, cabang kaampek? Sabananyo. Sabananyo. Jadi dari proses awak mulai berdiri di tahun 2006, sabananyo awak lah pernah punyo cabang, tigo cabang dulu malah. Di apa? Pertamo sekali di sekolah Uni ko dulu, di SD 03, di kosong bara di yang Di Koto? Apa, di Kampuang Jambak. Kampuang Jambak pertamo, dulu. Sudah tu SD 14. Kemudian membuka cabang lo di Iko Koto. Koto. Ah, kemudian buka cabang di Palapa Saiyo. Bukan Palapa Saiyo dulu, sudah tu baru ka Tabiang, baru jadi. Jadi lah ampek awak sabananyo punyo tampek gitu kan. Iya, iya, iya. Nah, tapi tetap, apa namanya, pusatnya tu di rumah awak. Rumah. Kalau dulu awak kebetulan di Palapa Saiyo, kini di apa, di Tabiang, pusatnya di Tabiang kini gitu kan. Jadi sebetulnya sadar ndak sadar, awak sebetulnya banyak yang minat masalah iko seni budaya, apalagi masuk sanggar tari, tapi mereka sering terkendala di budget, di anggaran. Masuk Dan itu yang awak selalu lakukan. Maaf saja, di Palapa dulu juga seperti itu. Gratis. Semua gratis. Ada 100 orang nak murid Uni. Ya, dulu luar biasa raminya yang di Palapa tu. Luar biasa. Kenapa? Ya, karena awak ndak ado mamungut apa-apa. Kalaupun ada biaya yang dikeluarkan oleh para orang tua, itu kalau mereka ikut lomba, mereka butuh baju, mereka butuh, itu butuh biaya pendaftaran. Ya, ndak mungkin lo sadonyo. Ndak mungkin kami seluruh gitu. Malaikat. Gitu. Nah, itu. Jadi kayak gitu aja sebenarnya, John. Ndak ado lebih dari itu. Nah, ko kan ka launching ko yang di siko ko. Iya. Bisa, seperti apa sih konsep launchingnya? Apakah dihadiri semuanya? Kalau konsep launching awak tu sebenarnya, awak sih maunyo acara ko ndak terlalu wah-wah benar lah gitu ya. Tapi alhamdulillah mungkin sejumlah pihak itu memang peduli lo dengan awak. Karena Sanggar Permata Hati kan, apo awak, anu ko, skop karajo awak ko banyak, banyak sisi. Iya, iya. Ado bidang pariwisatanyo, ado bidang literasinyo dari apo, pustaka dan arsip tu kan. Kemudian juga ado dari sisi pendidikannyo, mungkin tertambah lo beko dengan bisnisnyo, UMKM-nyo agak saketek. Nah, oleh karena itu makonyo sejumlah orang-orang yang udah sabuikkan tadi, insya Allah tu hadir. Ya, ya. Yang lah memastikan bana hadir itu adalah Kepala Dinas Perpustakaan dan Arsip, Ibu Feni Mulyani. Itu insya Allah beliau datang. Kemudian dari Dinas Pariwisata juga akan ado Pak Kabidnyo beko, Pak Andi. Kemudian dari Dinas Pendidikan dan Kebudayaan, itu tu akan ado beko Ibu Fani. Lebih daripado itu, yang menarik lagi, ado tokoh awak, Jenderal, kebetulan tinggal di siko, karena memang pernah jadi Danlantamal Teluk Bayua, Ya, ya. Bapak Brigjen Hargianto. Dari ota-ota awak jo beliau, tertarik beliau. Kemungkinan besar dan insya Allah beliau hadir. Ya, ya, ya. Beliau mensupport iko ko, dan itu menurut kami juga sesuatu hal yang luar biasa. Itu yang udah sabuikkan tadi, bahwa ketika awak ikhlas berbuat untuk masyarakat tanpa memandang segala sesuatu, insya Allah akan banyak sajo orang yang juga peduli dengan iko. Mungkin banyak hal-hal seperti iko ndak terbayang dek orang. Iya, iya. Orang selalu berpikiran, ado dulu, ado pitih dulu, baru bisa manggarik. Baru manggarik. Tapi dek awak ndak begitu doh. Awak manggarik dulu, awak tunjukkan dulu karya awak. Insya Allah akan banyak orang yang peduli. Iya, iya. Termasuk juga beberapa kawan-kawan dari DPR juga ada yang bantu gitu kan, untuk acara bisuak. Ya, berarti ambo memahami seperti ko mah ndak dah. Berbuat salah dulu. Ya. Iya. Jan motivasi pitih jadi kayo dulu gitu kan. Kalaupun ado bantuan itu pun memang difokuskan untuk pengembangan iko. Untuk sanggar, untuk pengembangan iko. Bukan untuk kepentingan pribadi, iya, pasti ada. Nah, Uni, pelatihan tari yang di Sanggar Permata Hati bentuk apo sajo Uni agiah? Apakah dasar sajo ka anak-anak atau baa? Kalau Uni maagiah ka untuk anak-anak tu dasar. Dasar, dasar. Iyo, baa nyo nio percaya dirinyo. Ya. Nah, bisa nyo tampil ka muko. Ndak ado raso malu-malu ko doh. Nah, nan ciek inyo bisa menguasai tari yang dasar baru. Setidaknyo, bahwa ketika anak-anak mulai mengenal tari, kuncinya adalah membentuk kepercayaan dirinyo, bukan menguasai tarinyo. Ndak, untuk anak-anak berani tampilnyo dulu. Berani tampil. Ya, berani tampil, dan itu otomatis memberikan kepercayaan terhadap diri sendiri. Kegunaannya tidak hanya untuk tari, kebetulan. Oh, iya. Bisa saja nyo untuk di bidang-bidang lainnya lah berani tampil gitu kan. Nah, untuk buku, kini buku banyak dari ma bantuannyo dah? Kalau buku kan sabananyo awak banyak di Tabiang buku sabananyo, John. Karena memang pusat dari taman baca awak ko kan sabananyo di Tabiang. Iya, iya. Taman bacaan masyarakat awak itu kan Tabiang. Nah, salah satu ide, salah satu latar belakang yang membuat awak membuka rumah baca di siko, di samping tujuan yang tadi ingin bantu masyarakat untuk lebih cerdas, untuk lebih apa tadi tu, kebetulan yang di rumah baca di Tabiang tu kan karena banyak kendala kami. Kendalanyo salah satunyo buku ko marasai dek abu ndak tahan. Iya, iya. Jadi, awak kan di teras latak ya kan. Nah, makonyo sejumlah buku oper kemari, ternyata ketika awak buka di sini, bukan, awalnyo belum buka. Ya. Ketika anak-anak menari, induak-induak banyak membaca, banyak. Anak-anak kan pun lah barabik lah membaca. Kenapa tidak awak apokan bana gitu? Jadi induak-induaknyo pun terlibat. Iya. Akhirnya setidaknya. Kadang ngerumpinyo, nyo baca buku. Keren. Nah, tapi masih banyak berarti kekurangan buku dah. Banyak. Kalau buku sih pasti banyak lah. Apalagi kini buku kan lah berjuta-juta banyak, John. Iya, iya, iya. Cuma paling tidak sesuai dengan kebutuhan dulu lah. Sesuai dengan apa yang ada di awak, awak coba berikan kepada masyarakat. Dan yang namanya ilmu kan berbagai macam sisi. Betul. Orang membaca buku kan dari berbagai macam sisi, dari berbagai macam kebutuhan gitu kan. Nah, setidaknya beberapa kebutuhan dari mereka tu terjawab dengan adanya buku-buku awak tu gitu kan. Betul, betul. Itu. Di Dinas Perpustakaan. Nah, iko kan di Rawang ko tampeknyo, Uni, Uda. Seandainya nak di lua Rawang, ingin latihan di siko gitu, karena gratis tapi kami ndak punyo tampek dan maha mungkin, kecek kan. Kami latihan kamari buliah ndak gitu? Boleh. Untuk umum. Boleh. Boleh. Ndak ada masalah. Berarti berlaku sekota Padang? Iya, umum. Beko diatur beko. Persoalannyo mungkin itu tadi. Ya, ongkos tu ongkosnyo kamari tu ndak ka mungkin lo kami. Iya, betul, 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 betul. Beko diatur ko. Jadi buliah yo, artinyo tampek ko mungkin di siko, tapi kalau mungkin ado dari Kota Padang, mungkin daerah Kuranji, di ma ingin latihan, boleh saja. Silakan kamari gitu, nah. Dari Bungui, padahal kan kalau dari pesisir selatan mau kamari juga boleh. Oke, oke. Itu Dalam saminggu bara kali Uni? Sakali saminggu. Sakali saminggu. Tiap hari Minggu. Tiap hari Minggu gitu ya. Beko kalau ado penukaran jadwal, Uni masuakan di grup. Infokan di grup. Oh, jadi intinyo bagaimana Permata Hati meletakkan dasar ka anak-anak. Iyo, dasar, agar anak-anak punyo karakter diri yang bagus, di samping mereka bisa menggali potensi diri dengan menari, mereka pun menambah pengetahuan dengan bahan bacaan. Membaca. Nah, sebetulnya kalau ado simpel urang ngecek model ko Da, manga paralu nak buku-buku. HP se bisa jadi bahan tampek baco kini. Tidak. Baa pandapek Uda dengan hal? Tidak terjawab semua. Tidak terjawab. Kadang-kadang kan gini, kita kadang-kadang membaca buku tu salah satu persoalannya adalah awak kadang-kadang letih mato awak untuk membaca secara yang dengan huruf alui-alui seperti itu kan. Nah, kalau di buku tidak. Buku selesai dibaco, udah tinggal dulu. Tandoi halaman sekian, dah. Awak tando, litak awak, ndak ada masalah. Berbeda dengan di HP. Kalau di HP tu kadang-kadang kebutuhannya kuota yang pasti kan. Kadang-kadang ndak ado kuota, awak ka buka internet, gitu kan. Nah, begitu juga dari sisi membacanya. Membaca di HP pasti lebih lelah awak daripada membaca buku yang jelas-jelas ada. Nah, itu. Berarti sebenarnya menurut Uda masih penting buku bagi awak. Pasti dong, pasti dong. Ya. Dan untuk anak-anak sendiri, apakah memang banyak orang mengecek ketika anak-anak diagiah HP, akhirnya mereka tu ngaur, banyak buka nan lain. Persoalan HP itu sebenarnya, John, bukan persoalan buku atau tidak buku, bukan persoalan bacaan atau tidak bacaan. Tapi? Tapi persoalannya adalah bahwa di HP juga bisa membuka yang lain-lain. Itu sebenarnya yang lebih persoalan. Akhirnya itu, nah, akhirnya merusak mereka. Merusak, ketika mereka tidak mampu menyaring informasi yang seperti karena itu. Namanya anak-anak, mereka kan udah apa adanya. Apa yang tampak dinyo, itu yang daponyo kan. Apalagi portal berita abal-abal. Abal-abal, hoak tu kan berseliweran ke mana-mana kan. Oke. Itu persoalannya. Beda dengan buku. Buku jelas. Awak ndak ka mungkin lo malatakkan buku porno di siko, kan ndak mungkin. Iyalah. Untuk anak-anak. Apalagi konsumsi awak di siko pada umumnya anak-anak. Anak-anak. Ah, Uni, kini baliak ka tari, Uni. Uni malatiah di siko. Iya. Apakah ado yang Uni minta bantuan ka yang lain untuk pelatih yang lain? Ndak ado Uni minta bantuan doh. Uni sih, alun ado doh. Kenapa Uni ndak mencubo untuk meminta bantuan ka Iyo, kalau Uni minta bantuan ka urang lain, pelatih, tu Uni bayia lo gajinyo, honornyo. Sementara Uni ndak ado maminta ka anak-anak. Padahal awak baru berbuat dan Uni punyo tanago, iya, masih kuek Uni, insya Allah. Masih kuek, insya Allah, gitu itu isinyo. Tapi ambo yakin, karena suatu saat nanti ketika iko membludak, Uni butuh tenaga. Ah, iyo. Nah, ambo tantang urang-urang tari, mau ndak berbuat bersama samo dengan Uni Welly, memberikan secara cuma-cuma ilmu kepada anak-anak kito. Dan itu ternyata tidak hanya berlaku untuk anak-anak Rawang, ya, Uni, ya. Semuanya. Bebas berkada. Dan itu menjadi tantangan bagi bersama sebetulnya, baa awak mengabdikan diri awak terhadap dunia anak-anak. Ya. Dah, seperti sampai di ma sudah mancaliak, ambo meraso yakin ambo, Permata Hati ko hadir dengan program seperti ini karena kepedulian Uda terhadap dunia anak-anak, ya, dan melihat perkembangan hari ini, ya, terhadap anak-anak. Uda melihat perkembangan anak-anak hari ini seperti apa gitu. Sebenarnya giko, awak serba susah ngomong kalau soal anak-anak kini mah. Serba susahnya giko. Di satu sisi, awak tidak ingin anak-anak awak tu terpengaruh dengan yang namonyo kemajuan. Ya. Contoh HP bak kecek tadi tu. Di satu sisi awak ndak ingin anak-anak ko terpengaruh dengan berbagai macam, dengan hoak, dengan situs-situs yang tak menentu gitu kan. Tapi di sisi lain, pemerintah mendorong untuk selalu memakai itu. Ya, ya. Apalagi sejak adanya pandemi kemarin, kapatang, seluruhnya harus pakai HP. Seluruhnya harus dilaksanakan pakai HP. Itu kan persoalan, ya. Persoalan awak sebenarnya. Nah, itu kan kalau seandainya ndak melek teknologi lo, beko kecek anak-anak. Bukan persoalan, kalau soal teknologi itu kan mau tidak mau ke depan, siapapun namonyo generasi muda kini ko, lah harus tahu dengan teknologi. Ya. Persoalannya kini kan kembali kepada budaya awak tadi dan juga kepada kemampuan iman awak sendiri. Awak mau melihat yang tidak-tidak di situ atau bagaimana? Ndak, anak-anak kini kan ndak bisa, memang ndak bisa kan dilepaskan dari HP, terutama masalah pendidikan mereka. Itu tadi. Nah, artinyo Permata Hati hadir kini ko sebetulnya sebagai penyeimbang untuk kondisi seperti itu. Awak bagaimana kini ko anak-anak meninggalkan gadgetnyo untuk lebih baik membaca buku. Oke. Daripada awak terlibat beraktivitas siko menari, beraktivitas gitu kan. Siko, mau nari siko. Insya Allah kalau memangnyo jadi lah jadi penari bagus kan, awak bukan tidak mungkin kan. Apa bedanya dengan yang sanggar seni awak di Tabiang? Sanggar seni awak di Tabiang lah bara banyak awak menghasilkan penari-penari bagus. Ya, ya. Yang mendapatkan beasiswa di ISI berapa orang? Termasuk anak surang. Ya, termasuk si Dinda kan. Anak Dinda. Karena memang awak keinginan awak itu tadi, bagaimana semua anak-anak yang ada di sanggar awak tu betul-betul menjadi permata hati bagi keluarganya masing-masing. Tidak hanya bagi awak sanggar awak, tapi juga dari keluarganya masing-masing. Yang terpenting itu keluarganya dulu. Nyo memang anak ko permata hatinya. Seperti apo sih impian Uda jo Uni dengan Permata Hati yang hadir di Rawang kini ko? Seperti apo ke depannyo? Ambo paham. Iko merintis dari nol, ya, dan memanfaatkan rumah tua mak dari Uni dijadian tampek pustaka bagai, tampek diskusi anak-anak, tampek bermain anak-anak, kemudian tanah yang lapang ko dijadian tampek proses latihan. Harapan ke depan seperti kondisi di siko seperti apo sih maunyo gitu? Uda nyo ni. Nah, jawab lah, Bapak. Ayo, baru Jadi giko. Bagaimanapun awak kan ingin keasrian daerah ko, John, keasrian dalam arti kato lokasi ko tidak akan awak gaduah-gaduah. Iya. Cuma mungkin aponyo, anu ko, settingan tampeknyo beko nan ka awak perbaiki. Mungkin awak terobsesi jo dengan beberapa tampek-tampek lain di daerah lain, yang rumah baca yang sejuk, yang aman, yang damai, yang awak kemudian juga berharap seperti itu. Walaupun iko rumah tuo, tapi rumah tua yang bermanfaat. Iya. Tidak rumah tua, rumah hantu gitu kan. Iya, iya, iya. Awak ingin ke depan rumah ko juga bisa diperbaiki, anak-anak membaca enak, kemudian sistem lesen awak gunakan. Awak kalau bisa tidak terlalu banyak memakai kursi-kursi gitu kan. Iya, iya, makanya besok pun rencana di launching besok, itu para tamu duduknya lesehan, tidak memakai kursi. Artinya sebetulnya, katiko ambo manangkok model ko, batua atau indak, tapi tolong kalau salah, salah, ambo minta maaf dah. Bahwa dengan membangun kondisi seperti itu, interaksi anak-anak sesama anak-anak lebih terbangun, karena mancaliak kondisi anak-anak kini kan sibuk di kamar. Ya, sibuk sendiri-sendiri. Sibuk sendiri-sendiri, sehingga tidak ada Bahkan kesempatan. Udah duduk bersama-sama, nyo asik jo sendiri-sendiri kan. Ndak pernah ngomong, ndak pernah komunikasi. Sehingga nyo ndak punya kesempatan untuk bergaul dengan sebayanyo, gitu kan. Ndak ada. Tidak ada kesempatannya untuk berinteraksi dengan sebayanyo. Dan itu sebetulnya merusak, merusak ndak? Merusak dong, pasti. Itulah yang awak coba perbaiki dengan cara awak pulo, gitu kan. Artinya awak ndak bisa melepaskan teknologi, tapi setidaknya awak berbuat untuk menyeimbangkan itu. Menyeimbangkan kondisi itu. Walaupun tidak bakal 100% gitu kan. Tapi paling tidak ini kan usaha. Ketiko pengabdian awak ko, yang usaha, yang tujuan awak untuk iko ko, dia bukan bagi awak amal sajo, ndak ado masalah. Uni ndak panek ngurus ni? Ngurus suami, Uda, ngurus anak, ngurus rumah, ngurus iko. John, kalau Uda, 100% pengertian jo Uni. Alhamdulillah. Itu kelebihan urang ko. Saling support mereka. Pengertian. Uni, nah, Uni kan punya harus melatih anak-anak di siko ko. Banyak waktu ni. Bisa Uni bagilah waktu Uni. Santai se Uni nyo. Ndak baa, nan pokok Uni jalan terus. Artinya, enjoy. Sebetulnya kebahagiaan itu tidak diukur dari selalu bersama-sama di rumah. Iya, ndak, ndak juga. Dan itu bagian dari sebuah kebahagiaan. Nah, ah, itu se Uni. Baa dukungan dari keluarga urang-urang di siko? Ndak susah ndak? Artinya ado ndak kecurigaan mereka? Ko manga lo Uda Novi samo Ni Welly ko ambiak di siko ko? A lo tujuan ko, ka mangaruak kami lo ndak? Kadang-kadang kan urang selalu negatif ko pikiran urang gitu. Iya, iya, iya. Nah, baa pendekatan terhadap warga di siko? Sejauh ko ndak ado masalah, John. Ndak ado masalah, mensupport. Kenapa gitu? Inti yang utama awak lakukan di siko kan sebenarnya kan memberikan sesuatu kepada masyarakat, khususnya anak-anak di siko. Uda yakin, ndak ado urang tuo yang ingin anaknyo rusak tu. Betul. Uda yakin urang tuo ndak ado yang ingin anak-anaknyo terpengaruh oleh berbagai macam sisi yang jelek tu. Betul. Nah, ketika iko berikan peluang untuk ke arah yang lebih baik, bisa menjadi seniman, bisa menambah ilmu aponyo, percaya dirinyo tadi, bagi tadi, kemudian dari sisi kecerdasan awak tambah jo buku segalo macam. Iya. Rasonyo ndak ado sesuatu yang awak rusak dari siko doh. Awak cuma memberikan sesuatu, masyarakat bisa lebih maju, daerah siko ko bisa lebih hebat lah. Untuk diketahui, daerah Rawang ko daerah yang punya orang-orang hebat, John. Andrinof Chaniago lahirnyo dari Rawang Mato Air. Andrinof Chaniago di siko? Iya, termasuk dalam grup Rawang. Oh, iyo ni. Jadi artinya, ketika banyak orang-orang Rawang juga yang hebat, kenapa tidak awak lanjutkan itu dengan cara memberikan seperti ini? Betul, betul. Walaupun iko cita-cita, John, tapi setidaknya kalau cita-cita ko tercapai kan alhamdulillah. Ya, ya, ya. Nan cek Uni kan bisa mancaliak rumah taruih. Pulang kampuang Uni. Rumah mak tacaliak, rumah mak tarawat. Ya. Nah, Ndak, gitu. Padian jadi lapok Uni, keluarga Uni, sadalahnyo. Uni yang tuo. Jadi, launching kito itu hari Besok. Selasa. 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 15 Maret. Tanggal 15 Maret 2022. Ya. Dan itu pukul bara rencananya? Jam 2. Jam 2 rencana. Jam 2 sudah zuhur. Nah, dan ulang tahun sanggar sekali. Iko menjadi motivasi bagi awak sadoyo dunsanak agar ke depan pun awak mampu berbuat seperti beliau. Walaupun beliau lah menuju usia tua, tua ndak? Tua ndak mereka tu, tapi menuju ke sinan, mereka berusaha berbuat untuk awak sadonyo. Uda, mungkin ada yang bisa Uda sampaikan ka kawan-kawan dunsanak kito di luar sinan, Da. Setidaknyo memberikan motivasi juo, dalam keterbatasan Uda jo Uni masih bisa berbuat. Giko, jadi sabananyo tentu sajo iko himbauan kepado awak-awak nan lai berpikiran untuk memajukan lah ya. Karena Uda ndak mangatokan benar apo yang John katakan tadi tu. Urang kan banyak mambuek sanggar, mambuek iko, tujuannyo bisnis, tujuannyo baa mangeruik uang sabanyak-banyaknyo gitu kan. Kalau Uda paling tidak, kalaupun ada, masih ada yang ingin berbuat, ayo kita sama-sama berbuat untuk masyarakat kito, untuk anak-anak kito, untuk masa depan, untuk generasi milenial awak ko, supaya mereka juga punya apalah, punya kesempatan lebih untuk bisa menambah ilmu, menambah kemampuan segala macam gitu kan. Kemudian juga bagi para pelaku seni yang memang lai punyo jiwa yang samo dengan kami, ingin lo bergabung di siko ko memberikan pengabdiannyo, ayo, ndak ado masalah. Ya, ya. Tapi sekali lagi, dari awal-awal awak katokan, awak tidak menyediakan apa-apa di siko. Jangan berharap di siko, oh, dengan jadi pelatih, kemudian tidak punyo honor, jangan begitu. Tapi kalau memang punyo seperti itu, ayo, tidak ada masalah. Kami silahkan gabung aja, tidak ada masalah dengan. Ado tanyo ciek. Ado tren kini di Sumatera Barat, terutama di Kota Padang, sanggar-sanggar tari anak-anak khususnyo, berlomba-lomba bikin lomba tari. Bahkan ado dalam setahun sampai ampek kali, limo kali. Emang gadang yo lah lomba tari tu? Ndak tahu ni, Uni ndak pernah ambiak lomba gini. Karena ambo nangkok Uni lah lamo ndak ambiak lomba tari gitu kan. Nah, itu satu jadi pemikiran di ambo. Ketika berbuat, maadoan lomba, kemudian hampir tiok sabanta ambiak lomba, dan luar biasa pengeluaran. Ambo sempat batanyo, luar biasa pengeluaran orang tuo ko, uang pendaftaran, sewa baju, uang privat, uang ini, uang itu. Kami no comment soal itu, John. Nah, harusnya kan itu tidak terjadi. Jangan sampai bahwa kita memanfaatkan kondisi keluarga anak-anak tu ingin berbuat sehingga setiap tahun maadoan lomba, tiap tahun oke lah, tapi nan sampai ampek tigo kali dalam setahun udah tabali. Kami no comment soal itu. Itu karajo kawan-kawan. Uda jo Uni nyo no comment karena mereka tidak berbuat hal seperti itu. Ambo tahu persis mereka tidak ada lomba. Dan buktinya Permata Hati memberikan pengabdian. Insya Allah. Ya, kepada masyarakat. Nah, Uni, apo sajo kini di Permata Hati ko? Kaba randang masih berjalan. Masih. Bisa, John. Tamu yang datang diagiah goodie bag. Gratis tu? Tu iyo. Kayak apo lagi? Lamo ko bisa sana. Diagiah ada bingkisan saketek. Kami sampai kini masih ada LKP, John. LKP. LKP ko Lembaga Kursus dan Pelatihan. Masih tergabung di Dinas Pendidikan Kota Padang. Mana tahu di siko dipindah. Kalau seandainya lihat kemungkinan nanti, bisa saja kami siko maadoan pelatihan menjahit. Menjahit. Siko, gitu. Untuk ibu-ibu. Aktif petangan. Ya, petangan awak sempat melakukan pelatihan menjahit, gitu kan. Mana tahu. Akhir-akhir ko sengaja awak apokan dulu, awak tahan dulu. Karena memang kalau di situ ka di situ, sia ado kan ndak lah rancak doh. Nah, kalau memang kemungkinan di siko bisa dilakukan pulo, bukan tidak mungkin ado pelatihan menjahit di siko bisuak, gitu kan. Betul, betul. Nah, itu. Kemudian usaha lain banyak. Iya, ada distributor busana kasmi Minangkabau, masih. Waktu itu kalau dak baju kurau masih. Iya, ada. Oh, selendang Koto Gadang ada. Setidaknya kami bermain di ampek sisi, John. Ampek sisi, ya itu tadi, pertama arsip dan perpustakaan tadi, dia lebih kepada literasinya gitu kan. Kemudian dari sisi pendidikannya, kami memberikan pendidikan menari, memberikan pendidikan secara buku bekerja tadi itu. Kemudian dari sisi hiburannya, dinas pariwisatanya, kalau bagi nan penari-penari senior, itu mereka lah bisa tampil di mana-mana. Iya, iya. Bahkan bisa tampil di bandara, bisa tampil di dinas pariwisata lain gitu kan. Bahkan tampil di luar daerah pun ada masalah. Itu dari sisi apanya. Kemudian yang lebih juga sisi UMKM. Awak juga tidak lepas dari itu. Karena punya randang dan kuliner Permata Hati. Brand kita Permata Hati. Semuanya Permata Hati. Adalah. Nah, tu. Jadi, ado hal yang ambo tangkok dari siko dunsanak, bahwa untuk sebuah pengabdian tidak harus diukur persoalan ekonomi, ambo kayo atau indak kayo. Ndak. Tergantung niat sebetulnya. Ya. Ketika niat kita untuk berbuat baik, dan pasti ada yang support. Insya Allah akan ada orang yang support. Ya. Yang penting berbuat dulu. Kok ndak diajukan se proposal awak, alun tantu karajo awak se proposal. Baa urang manolong awak dah. Ya, itulah makanya paling tidak awak berusaha, John. Ya, ya. Soal kemudian iko berhasil atau tidak, itu ke soal kedua lah gitu ya. Ya, ya, ya. Tapi paling tidak, sebagai umat yang beragamo awak, kalau awak lah berusaha, rasonyo Allah ndak lo ka sio-sio doh, John. Ketika awak lah melakukan sesuatu untuk masyarakat, mungkin saja insya Allah banyak lo masyarakat lain yang tertarik untuk iko gitu kan. Ya, ya. Kami, betul, paling tidak seperti untuk launching kini saja nah. Ndak akan manyangko seorang Brigjen Hargianto, bekas Danlantamal awak, tertarik dengan iko tu. Ndak manyangko kami. Ya, justru insya Allah dia beliau akan sangat support datang. Ya, beliau malah menyatakan akan datang. Biko lah masalah pitih atau bantuan seperti itu, tapi kehadiran mereka tu lah luar biasa itu, John. Nah, ada mungkin yang kau udah sampaikan terakhir ka dunsanak kito atau Uni, silakan. Ndak ada. Secara prinsip ndak ada. Kami tentu saja terima kasih kepada John dan kru-kru ya, karena lah mengambil kembali Permata Hati untuk ditampilkan walaupun dalam bentuk yang lain. Kalau dulu Permata Hati di Tabing, kini cabang Permata Hati. Tidak mau menarik masalah udah meminta membuka di siko ko gratis baliak tu ambo bapikia, ado apo sih samo udah sebenarnya, makanya mau undang baliak di Pot Bungo. Makanya mau undang baliak di Pot Bungo kan. Banyak pitih yang kena. Ya, itu dan luar biasa. Ada hobi, kesenangan saja. Lanjut dah. Jadi itu, jadi oleh karena itu kami terima kasih kepada John. Kemudian kalau dari sisi apa yang kami lakukan iko, moga-moga banyaklah masyarakat kita, terutama sekali nan pelaku-pelaku bisnis dan pelaku usaha ataupun pelaku seni yang mau pulo bersama-sama awak untuk membangun masyarakat awak ko, membangun generasi muda awak ko, untuk saling memberi kepada generasi muda awak, sehingga akan lahirlah generasi-generasi cerdas ke depannya gitu kan. Oke. Setidak-tidaknya itu usaha awak tu. Ya. Itu John kira-kira. Dah, Uni cukuik? Jadi lah. Sanak, alhamdulillah. Luar biasa. Ambo mengundang beliau berdua semata-mata karena ambo tertarik melihat gerakan yang mereka lakukan, membuka gratis pendidikan tari seperti iko, kemudian ada buku dan semuanya, dan ambo pikir iko suatu modal yang luar biasa adalah niat dan keinginan yang tulus dari mereka baduo. Dan mereka tidak berbicara anggaran di siko. Karena dalam dunia yang kini kompleks, semua kita selalu berbicara tentang materi. Dan ternyata masih ada orang-orang baik seperti mereka di sana. Dan mudah-mudahan iko bisa menginspirasi banyak awak. Menjadi ibadah udah. Amin. Sukses taruih udah, Joni. Iko menjadi ibadah bagi kita sadonyo. Amin, amin. Sukses untuk Permata Hati, mudah-mudahan Amin. menjadi contoh yang baik bagi yang lain, bagi dunia seni lainnya, dan tentunya iko menjadi luar biasa. Lah, udah Nofrialdi Nofri Sastra beserta Uni Weli, orang-orang hebat di Permata Hati, Sanggar Permata Hati lah masuk Pot Bungo. Kita tunggu tokoh-tokoh inspiratif lainnya. Lah sanak, lah. Lah, lah, lah. Ciek, duo, tigo. Lah, abih sanak. Lah, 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 no, lah, abih, lah, abih, lah, abih.